We give you glory. Ah, we give you glory. We give you glory. We give you glory. You are worthy, Lord, of these vessels. We are your earthen vessels. Yes, Lord, we are yours. We are yours. We are yours. You are yours. We belong to you. We are your property. Yes. We are your territory. We are your territories. Oh yes. We are your temple. We are your temple. We are your tabernacle. We are yours. We are yours. We are your holy temple. We are your dwelling place. We are your dwelling place. We are your place of rest. Iti Bible nina ninezindlu ninendawo kodwa unyana womntakalanda. We are your dwelling place. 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 Come. Occupy our bodies. Occupy. Our vessel. Occupy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. These are your bodies. These are your bodies. Take charge. Take control. Have dominion. Exercise your authority. Oh, Holy One of Israel. Oh, great monarch of Zion. Hey! Jesus. Hey, Jesus. Oh, Jesus. We cry in power. In power. We cry. In power.
Satetea, Satetea, Satekatea, Satekantantidi, Satekantantidi, Satetaya Papape, Satekate Papao. Jesus! Before time began. We surrender unto that wisdom. We surrender, we surrender, we surrender unto that wisdom. We surrender, for Christ is both wisdom and power of the living God. He is both the power and the wisdom of the Most High. Time began. You are the wisdom before time began. You are the wisdom before time began. Shateka pepaka, repeta pepaka pepo, shateka pepape, shateka pepo, shatapratakate, shateka pepatakate, rapratateka, shateka pepa, shati, shati, sakapepa, sakate, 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 shateka pepa, shateka pepa, shati, shout. Thank you, Jesus. Hey. Jesus. We've come to the one who is both the wisdom and power of God. We've come. We've come. We've come to our deliverer, to our helper, to our healer. We've come to our resurrection. He is our resurrection. Uteteta no Martha. Esalibele kukuthi there is a day, there is an event, there is a day that is specific. And then Jesus said, I am the resurrection. He is, yes, he is. Yes, he is. He is. He is. He is. Yingako atu Paul ku chapter number 15 wencwadi esifundayo uthi uAdam waba
ngohamba ngumphefumlo odla ubomi, kodwa yena uKristu obathandekayo ube nguye umniki bomi. He is a life-giving spirit. He is a life-giving spirit. He is not a selfish God. He is a life-giving spirit. We inherited the obedience through his life. It is one of our benefits. Ability to obey. While uAdam wasishiyela enye into nje eyafika kuSaul, awathi xa yethetha ngayo umprofeti uSamuel edibana naye, esalibele kutshone vela, waba nombuzi ngabe uThixo uthe nqa ngamanqathana, ngoba uThixo wethu bathandekayo unguThixo wokuthotyelwa. Ngaye uYesu safumana umoya wokumthobela uYehova. Kulokuba siqaqadeke safumana umoya. We inherited the spirit of obedience. Spirit of obedience. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ, Lord, we pray. Thank you, Father. Thank you, Father. This topic is namhlanje bathandekayo. It's a prayer itself. It's a prayer itself. There's a lot of prayer points you can find within this gospel, like this thing that is called gospel. Your prayer life, ibeleko yiyo sisibeleko se prayer life yakho. Glory to God. Amen. Utobalayo akusekho gazi ngoku. Akusekho gazi. Igazi laphalala naba bengekamvumi. Lisaphalalele ababasekhaya babangekamboni. Even abangekamboni kwalapha kuma, I'm not proud of into abantu abasamfamekile. Le nto andithethi out of pride. I'm not proud babengamboni. My pride that mabambone kum uYesu. Ukuba le nto imanyani mabambone kum uYesu. Mabambone kum. Uyayalona ba ithi iBhayibhile pha I think chapter number 1 weBook of Galatians ithi pha beva bambi ngaye uPaul. Bakhange bambone. iBhayibhile ndandikafika mina personally. Ithi pha beva udaba. Bekamboni. iBhayibhile lathi udaba xa luvakala ngakuthiwa lo wayekade lithuthisa ibandla namhlanje nguye oshumayela ezindaba ezimnandi. iBhayibhile bamzukisa uThixo ngalonto. Abambonanga. Njengabanintsi ababusiseka zi-message uThixo azinika abazalwane singeke ababoni personal. Uthi injani le kanti yi-depth ye-gospel. Ubunzulu bayo obanga uthi noma awukathi come into contact nalo muntu but uvela ubuqonda amandla egospel, amandla ale gospel, bathela gazi laphalalela nabo kungena nje ba activate ubomi obutsha obabomi abobomi obulungiswe bafakele bubomi butsha. Ufuna ubona khangela iwisdom kaNkulunkulu isearch ithi ngubani noyisearcha ithi ngubani umuntu onako ukusearch. There's only one person on our ability to search even the deeper things. Kuthiwa ngumongcwele, igama lakhe ngumongcwele. He searches.
He searches. Uyakusearchela ezi scriptures uba uyakusearchela umqondo kaThixo ukuvuleka. Akusearchela umqondo kaThixo ukuphakama. Akusearchela umqondo kaThixo ukujula ukubheka ezantsi. Nothing is hidden. After the resurrection of Christ, nothing was hidden. That is why you need to engage yourself. You need to have an intimate relationship. Kunezinto athi zabekelwa nina uthi asithanga qatha ezinto zingale gospel ezazinto. Ezazinto azikho ngenye into singegospel singendaba ezimnandi kunendaba ezimnandi eziqulathwe zavalelwa kuMoya Oyingcwele. He is the source of this news. He is the source of this news. He is the source of this news. That is why when you start in the absence of the Holy Spirit, the ability yazo ayibonakali. Amandiphini, i-ability yazo ithi iBhayibhile ba they were full of the Spirit the time bebishumayela. Lento yabanga babazalwane balimale ku chapter number 3-4. iBhayibhile pha chapter number 2 iBhayibhile pha balinyazwa yinto nje aye wayibeka cha uPaul uPeter. Bahlaba ithi iBhayibhile bahlabe abahlabeka ukuba wayengahlanga uMoya Oyingcwele phezu kwabo babengazohlabeka. Hayi babengazo ingxaki kwehla into phezu kwabo enikeza ubungqina kulento bayithethayo. Ayona nto enembuyekezo ngayo igospel. It is the Holy Spirit. It is the Holy Spirit. Sense ba awukwazi uthela ngento ongayaziyo. Kakabone ngam ndithela into engayaziyo. And kemba inamandla njani into eningayaziyo. Yebo kunjengale nto yayisenzeka pha abazalwane pha beworshipha kongaziwayo uThixo. That worship engasebenzi. Kubhlungu ukuworshipha into ongayaziyo. Ube waste ixesha ne-energy ingazoba namphumela. Ukuze izochaneka iworship abazalwane, they needed to know lo muntu bamnqulayo. Zange nivela nto yayithethwa ngumprofeti esiba abantu bam bayatshabalala ngenxa yokusola ulwazi. Bayatshabalala ngoku beworshiphayo. Wakwatshabalala uworship. Uthaba kanti uyatshabalala. Uworshipha nje uyatshabalala. Uworshipha uyatshabalala. I-risk. Glory to God. Ndizovula nje umnyango walencoko. Ndizovula nje umnyango. I'm here to introduce lo myalezo. Emva koko ke ndibe ndiyasuka phambi kwakho. Hallelujah. Ndizovula nje lencoko namhlanje ethi the gospel. Hallelujah. The gospel. Glory to God. Hallelujah. Chapter ngifundile. It moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also you have received, and wherein ye stand. There's a receiving and there's a standing. Amen. Ngoba kukodwa ba we receive and then ungami kuyo. Hypocrites kezezo si receiving, but the ability to stand they lacked. By which also ye are saved, by the very same, underline, the gospel which he preached. Through the gospel he preached, the gospel has an ability to save.
to save. So there's no salvation without the gospel. There is no salvation. It is not a gospel healing. It is not a gospel healing. Many ilando kuthiwa into bani ba benike ndathela ngomzekelo we parable last week ethi into bani ba xa ungenayo ithi kumkani pha yayimeme abantu, and then umema kwaye abantu abaza abe bebamemele ne, and then kwafumaniseka ukuba kuba ngoku itheko beseli on sethi babe sekulungisiwe kuphekiwe kuprepariwe, wacela abantu ba mabaphume bacela abantu abadlulayo beze bazo attend. Phaya into ibisenzeka xa ungenayo esangweni ubungena unikezwe ingubo. Bungena unikwe ingubo, and then uye ngaphakathi ni enjoy zonke benefits zetheko. I-chips baziyakhutshwa, i-drinks, ukutya, everything is speech, i-wisdom, because inithi into ethethwayo kula matheko, so you receive a lot. So there's a package, there's a lot within itheko. Kuneendaba osifumanayo mhlawumbi bezenzelwe abantu lese mhlawumbi abafundileyo, kwenzelwe mhlawumbi business women and men, and then ufanele uba wena ungangantwe awazini usethi ukho le nto le, and then ufumane lo chamba beyipati yalo nhlangano ibekekileyo. Amen. Now ithi babu receive le ngubo, and then kwabhaqwa mntu uthile pha ngaphakathi banjalo banjalo. Ithi babele ke xa seyirekhoda ithi bonke abangangenanga ngalo isango bangamasela, because kubonwe sewuthetha ungene kompha umnyango, ngoba eyona nto ijambisela abantu into bani ba abangenanga ngesango yindlela abadresse ngayo. Into ngathi simple but i-critical. Ade acaphuke ukumkani because of umuntu oyi-one lo akuthiwa kwabona abantu. Ithi babele wacatyukiswa ngumuntu omnye owambhaqa wamnothisa ngengubo, kunengubo awayibonayo yamunyanyisa wacaphuka, wathi umuntu lo makalahlelwe phandle ekutshikizeni kwamazinyo because of one thing. Of one thing, simple thing. Send by igament iqala yindoni. Ha! Igament critical. Yaba igament ememeza uba apha singenanga ngendlela bekumele uba singenanga. Indlela yokusindisa noma yokusindiswa komuntu ukubekwa kwegospel. The moment igospel isambulwa ikuvulela wena umameleyo ithuba lokusindiswa, lokuhlengwa. Athi uPaul sahlwithwa esandleni songendawo, sahlwithwa. Sasingengobakhe umtsholi kwaseqaleni, sasingengobakhe, sahlwithwa. Ine power igospel yokukuhlwitha, ngoba ithi iBhayibhile akekho ozayo kuyo uThixo engatsalwanga. Kanti indlela ukutsala ngayo ukutsala ngegospel. Kunendaba ezitsala umuntu. Kunendaba nami endazibekayo kulasisi. Kwacakiseka uba ubumandi bezindaba zamsondeza kubeza ndaba. Watsalwa zindaba. Kwacakiseka uba ezandaba zange zibe enough to convince her. Kwacakiseka uba ezandaba azikho enough to convince her. Wafuna ubona into ezithile ukwenza ba aconvinceke ba lo muntu angachitha naye ubomi bakhe naye. Waqonda ba lento ayikho lapha. Ingakho sithi uPaul, when I came to you and izanga with enticing words, but lento ayikho ngunda I
mhlawumbi ne-eloquence ayikuhlanguli. Uhlangulwa into yokuba ezi ndaba ziphethwe njani. We need to cry for the Holy Ghost. We need to cry. We need to cry. We need to cry. So that singathethi sime ekaleni. Ukuze abantu bahlanguleke singathethi ngesikolo, singathethi ngetheology. But we need power. For the kingdom of God is not in words, but it is in power. It is in demonstration of power. Paul utizayikazanga nobuciko. But my gospel yayihamba ngamandla. Ngoba igospel ingamandla asindisayo. Uthi Paul uthi kodwa kwabatshabalalayo, the very same gospel it preachwa kwindidi zabantu abayi-2. Ithi kodwa ke kwabatshabalalayo ibubudenge xa bareceive ubudenge. Bathandekayo, xa kucaciseka uba ipreachwa ngumntu ongcalwe ngumoya, kwaye futhi kwalo moya nguye ophimiselayo, akekho nokuma phambi kwayo. Ithi kuthi ngoba sasindiswa. Utsho musi, utsho tyhini ndivendedwa male verse. Ithi by which ye also are saved. Ingamandla kuthi basindiswayo, ingamandla sindisayo, ingamandla aselusindisweni. Bengasindiswa nje abantu abakayiva le gospel. Tyhini without when if faith kaloku ithi by faith comes by hearing, and hearing the word of God. Why the scripture was so specific by this word? Can't it just word? It emphasized. It did emphasize. It says by the word of God. And then ke ngoku kuzawuzaliseka ukholo. Ukhola kwakho kukubeke kwi-position of repentance. Kukubeke kwi-position of repentance. I-repentance ikusa ngqo elusindisweni. Xa ufikayo elusindisweni uyaconfessa. Ngoba uhlabekile, akudinge ku-relax bathandekayo. Leliphe ilizwi manje kubanga wena uve kamandi, uve ndoni. And bathela inqamla abantu basakhubeka baqola ukuthi nina siqhela ingxaki liyahlaba ngoba lidalwe lenzwa nje limile njalo. Ku-Hebrews chapter number 4 verses number 12 ithi iBhayibhile liyahlaba libukhali, liyahlaba liyahlulela abathandekayo, liyahlaba. Singabonakali nje isiqhama sensindiso okanye mhlawumbe isiqhama senguquko, ithi because of abantu abamkelanga gospel, bamkele the fruits of the gospel. Ake wathi omnye confessor but kodwa sibabhanqile abantu kwezi revivals. That was the apostle. Isitsho sithi sibabhanqile abantu kwezi revivals nakwezi crusade. Uthi bese sithi xa ufuna ukuphila, bufuna ukuphila akwenze kubuphile, uyagula akwenze kubuphile ungamamkelanga uYesu. If ufuna ukuphila, come forward. And then xa befika forward kuthiwe awukwazi ukuphila ke uYesu ungamamkelanga, because umnikazi wempilo uYesu. Kangatsalwe igospel la. Yabona le ngube ndithela ngayo. For xa ungene ngayo igospel, uhlatywe yigospel, uthi xa ungene unikezwe ingubo uyamba, because ufika uqhibilile. Yeah. Unikezwe entsha, ingakwathi obhalayo athi mombatheni ke ngoko uKristu. uKristu uyambathwa. Unikwe igarment. Kukugxidiswa le igarment unike wombathiswa enye ngangangulamfo. Ithi iBhayibhile wathi ekuhambeni kwakhe wayotya imali esithubeni watyilifa, waxa ibuya akabuya bathandekayo kwesimo esihle. Buka i-demonstration ye-gospel. Ithi iBhayibhile waxa efika uyise wakhupha ingubo, wathi makakhutshelwe ingubo entsha. Ngoba umali usolungileyo ushiye ezi-99 ayokhangela le yodwa.
What's drive him? Ebangba ashiye, hey. Buka abafundisi bana mhlawumbe ukomlo loxaka umphefumulo omnye ndinena Eugene ngathi 1000 igcwele ibandla libe nikhathalela nawe wona ungekho yabo abosana udlala lapha sizinemphefumulo emini yabo esigcwele nayo ndingaxakisa ngobheni odecide uphuma ndingena phi mina nazi izimvu apha ezifuna ukondliwa apha ziningi izimvu apha maluso longileyo uzishiya zonke ngoba uyayazi ba what took him to redeem that soul. A lot has happened. If ever you knew that your salvation was not pap and flesh, oh, many died. Iti Bible, wathi xa kuzalwayo lo mfo, ithi pha bakhala bazeleyo, bathi sizile ngexesha elirong. Bakhala kwaqaseka abakhulelwayo ngala season bakhulelwa ngexesha elirongo lokungakhulelwa ngoba ekhulelweni kwabo ithi iBhayibhile pha basithwa isikhalo esikraka ngathi sesikaraha ngurahayeli ngurahayeli Kurahele ithi bakhala leso street abantu bekhala ngoba wamisa uHerode ukuba bonke abantu abaqala kule minyaka ukuyoma kule minyaka mababulawe babulawa bonke ngangulamhla kwakuvela kusindiswa ngawo uMoses. Many died. Many died. Bafa abantwana babantu, bafa abantwana babantu. Kwasuka kwayosindisa isidlwengu umbulali naye wamangalayo wathi xa ebheka wathi no, I knew this person. I knew this man. I used to see him. Crusade Island ngabantu ephilisa senza imimangaliso but waba confused ba njani and akakhumbuli lo muntu esibethelela umnqamlezo njani ngoba igospel ingamandla kuthi kodwa bubudenge kubatshabalalayo. Wathi njani? Wathi mani ikhonoro ngamakholwa mani ikhonoro ngabantu you high wabaleka wabona uburongo kanti a man was fulfilling the scriptures. A man, he surrendered his will unto the will of the Father. But the Lord, let your will be done. Let your will be done. Wafa abantwana abaningi kuqondwene nami. Can you personalize it? Kuqondelwe nami. Kuqondelwe nami. Thixo wonke lemimango lemiwonyo uYesu ebeqondene nami. Oh Lord. So the gospel is the proclamation of salvation through Christ Jesus. Specifically his life, his death, his resurrection. As esitsho pha verses number 3. For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins. One of the primary duties of his coming was to deal with sin. That is why Paul sitting nake ngoko. Now that uYesu udilile naso sona, and then sasiqhamula ngalo babalo. So because of now ngoku, the more we sin, the more like the grace. Uthi ngoku sithi nake ngoko sihlale sehleli nesonweni ukuze ubabalelo kaThixo lwande. Uthi nakanye asikwazi. And whomsoever owonayo ngoku ethi alikho igazi elokwazi baliphinde lihlambe eso sono. Ithi sekukulindela nje okubi okusayo. And I don't wish ba uyitaste londo. Andifuna ingcamle
londo. Sinda. Obathandekayo, I pray that usinde kulondo. Yangasezinye izinto ungaziprove kuwe ukuba zinyani. Ngakumbi kwedibene noThixo. Akho umuntu ofuna ukumlinga uThixo, trust me. Akho umuntu ofuna ukumlinga uThixo. Yangaske izinto ungaziboni kuwe ukuba zinyani, uba umuntu xa enze into ethile uba njani. And you see this God uyaxolelana, because yenye yezinto that the gospel provides. It provides lento kuthiwa forgiveness. It provides forgiveness. Amen. And in its provision of forgiveness, mamela kwi-story sika David. Ithi iBhayibhile pha kwi-story sika David ne. Ithi pha uDavid emva kokuba onile, ne? Emva kokuba onile pha. Ithi iBhayibhile wafika pha indlu kaThixo ayomxelela uba yemfaba into enzekayo wena. uThixo ekoneni kwakho lonto leyo uThixo ayimphatha kakuhle kangibona zokuxelela ngoku uyaqala musiyazulisa musiyamxelela ba umuntu onemakhosikazi umuntu onegusha izinto ntoni ngoba kaloku kufuneka usebenzise wisdom xa uyo approach into kaThixo andinazi abavele bagxidika aba ngoku uvela mqonde ngqo andazi ba ingqeqesho yaphi leyo but abantu babazi uba akudilwa loba kanjani no uyalona uba kukho indoda eyafela ihala cha niyalona i-approach nje inceke kwaThixo zange approachana kakubi uyabo yabiza mose ayochaza ba hey into enzekayo man of God besisempini apha phezulu salwa kwacase kuba asemva kwethu amaFilisti and then ukumkani uSaul buya imamela mosla la ndawo ithi pha wathi uSaul xa ifikayo wacela umphathi wentonga zakhe ukuba ambulale and then the dude refused siyakhumbula he refused and then walithatha ngokwakhe wazihlaba wazibulala and then yaphaphatheka la chipo ukuchazela uDavid uba ufile unantsika ngapha ya and uthe into abantu baba ndombulala zange ayigqibe wathi uDavid makabulawe ngokulamfo afe ngoku usachaza indaba ezenzekile phezulu empini wathi uDavid makabulawe ngoku wabulawa ngokulamfo ngoku le izayo lethu nje ukuthi koyikhangela indlela eright uapproach le ndoda uthi nceku luyenza abantu ba umuntu unegusha ezinga and then ufumanise kuba ayobamba enye eyomnye ithwani umcimbi wakhe hayi ukuthi le ayikhawula iqoqi yakhawuleza ithi hayi qumle inhloko kodwa uyabona ke nceku yami into yenzayo nguwe lo leadership nguwe lo leadership kunokuba aphambane you know umuntu onjani umuntu omlindele uba hey avela kuvukele ngoku but indlela wayengayo i-character yakhe yayizamkela ingqeqesho senba uDavid ayengulamuntu ufumanise kuba ukona kwakhe wayengakuqumi wayeguquka esonweni and even though waye right senba into right le kufuneka uguquke inguquko into eqhubekekayo siyavana ekhombisa ukuzisola and then uThixo akwazi uba angenelele ngenceba kwimeko yakho but even though wenza lonto ithi iBhayibhile pha wathandaza wamcenga uThixo eguquka yaphinde yabuya la ndoda yabuyisa umlayezo ba no uthi uThixo into enzekayo no uxolele ngoba we are serving uThixo oxolelayo wathi uThixo ndokuxolela qha ngokinkathazo kunezinto le ngisho ndithi you don't want to test uNkulunkulu uThixo akatestwa siyavana moyikeni uThixo ngempilo yakho yonke moyike uThixo ngempilo yakho yenye yezinto igospel eyenzayo ifike izisiloyiko hey andiyani wena ithanda njani igospel ayiqhuma xhumisa but iba ngube like i-consciousness yakho isazela sakho isinikeza ukuphila emva koko ube conscious of living awukwazi ukuba careless ufumene igospel eyiyo ndanixelela inyaniso ndikuKristu awukwazi uba careless ufumene igospel eyiyo ba ufumene le athi upholi ngamandla le athi ngamandla awukwazi nditsho mina sewuphazamile sewutyabazile awukwazi uba comfortable uba ufumene le awukwazi uba comfortable xa uDavid umcenge
kuthiwa jika kuthiwa phuphu uhambe akaphuma hamba uhleli uqonda ndizawuyaphi uthi xa inikwa ichoice uyayijonga le choice uthi xa ijonga le choice uthi uqonda simakade zawuwela njani esandleni sabantu uthi kungcono ndiwela esandleni suka uba kuthiwa njawa kungcono ndiwela esandleni sakho andikwazi bayifuninzi uba ndifela mandifela ndibulale lapha wayila abanye isolo sisabaqeqathekisa namhlanje umuntu atshamba singathi wenza into entle ungambiza umkhole into order uzenzwa ngcwele correction ngoku wathi into abantu xa ethetha uPaul yalo uTimothy uthi the very same scripture it is profitable for correction. When you call saints to correction today, it might be a problem. Uzenza ngcwele uzenza uThixo today. Ngiyajaja today. Repentance iyacinzelwa. Kwakhiwa amakholwa aqaqathekileyo ngegospel yile athi nobantu bawuPaul nokuba ngubani uphuma phi ezoshumayela enye ngeyiyo le ithi makasengelwe phansi. Ile bayishumayela kuthiwa hayi sin thana xolelwa if ever you are saved forever. Ithi kukho amagama abantu nje abasuswayo pha eBhayibhelini basuswa njani babesinziwe asuke njani amagama ndim lo wayebuya aye kuThixo wathi uThixo is fine ukuxolela qha ingxaki yoThixo sidila naye ne ndike ndatsho kumnye umzalwane pha emsebenzini esithi into abantu bayo yintoni mani yintona tayikho mani ungakhuwe mani bakube kanye mani ta mani ukhuwe mani intona uThixo azokwenzani mani uThixo uzakuxolela mani khawuyeka mani khawe mani bakube kanye uthi intoni mani ngakusozuwe mani wena uyandiceka nomkhosi kaYehova mandiwe uthi intoni ngakuwe uthi intoni ngakuwe lakhuluma nje eklithi kuye kanye wathi ayikho eklithi uThixo uzakuxolela manje lokho la awuthi grand. And my response was, unyanisile uThixo unguThixo oxolelayo. Ndimenzela le scenario kalomfo wasezulwini wenhliziyo kaThixo uDavide. It's like xa kuthiwe apha ndizama uqazela xa kuthiwe apha ukuba uchukumise lebotyo, the moment mhlawumbe uchukumisa lebotyo iyawa ngomthetho ubanga wayimisa apha lebotyo ubake wayichukumisa iyawa. Yebo ndithi indaba yokona injeya kukho iprinciple kukho laws ezigadileyo ezimiswe nguThixo ezi athi uDavide xa ethetha ngazo he exalts his word above his name. Even yena uThixo qala he is subjected under his laws. Ngoba kufuneka approve lixoki enakazoqala ngami ngoba lemenemene. Xa etheni ubani oye wathatha apha le botyi yawo mutiwe. Mayingawe kaloku kutheni ngaziwa xa indimi. So yabona uba uzawufumaneka engekho just. Yabo? Uzawufumaneka engekho fair. Engathi unfair kwabanye. UThixo njani konjani? Asikwazi manje uThixo njani. Savana mathana ngayi lilungisa lo Thixo wethu. Nansi le botyo uyadlula iyawa. And then yabona ikubetha sewudlulile. And then xa udlulayo uyabuya ngerepentance. Umonakalo sewenzekile sewungquthe sethemba sewubethiwe. Uyayiva ne? Uthi urepent sewubethiwe. Hayi bona nihleli ndizabona izobela uThixo manje apha nihleli ne? Uthi urepenta bawufeni sewubethi sewonzakele uguquka nje. Uguquka sewonzakele. And then uxolelwa sewonzakele. Nebona sirari uxolelwa sewutheni sewonzakele sewulimele. Ndisananxeba umntana namhlanje ndani ngekasindiswa nali. Ikamera iyayibona inxeba ikamera.
Iyalibona enxeba ikhamera. Ndahlatywa intombi apha, ndobhinqileyo, ndinxilile, enxilile. Andikasindiswa. Ndaxolelwa. Ndaxolelwa ngokutywabaza. Kodwa amanxeba ase-Egypt asahleli. Asahleli. Kunendoda namhlanje ndibona ishumayela kwezi strato zaseKhayelitsha. Ihamba ngewheelchair isindisiwe namhlanje kodwa isakwazi ukuhamba. Ngoba yabethwa iYuropha. Yadutyula iYuropha. Kodwa iqolelwe. Ngoba yathi sona kule principle ebekiweyo. Ngabomthetho to shoot whenever kukho iscenario erongo yokurojwa kwemali, shoot to kill. Uthi akaxolela, iyaxolela. iGospel ayinikeza report erongo, inyanisile uyaxolela. Ngoba ithi whosoever okuye uKristu usisidalwa esisha umtsha. Ndixele ubomi mina, ubomi obukhosi emilenzeni. Awumvuthi uYesu uthi bangabe limehlo lakusokolisa likuphe bhuti, balekonisa likuphe. Bacaba ukuthi wena usabona amankazana uqonda lo mntana, lo mntana umile kakuhle, amabele lo mntana. Ukuba imehlo lilibona lamabele nezimpundu zalo mntana ziyakusokolisa, ithi iBhayibhile balikuphe. Ithi iJob iBhayibhile ithi uYesu kukulungele ukuba uyongena uneliswe linye kunokuba ufe unawo omabini. Ayayazi amandla leGospel, amandla ale Gospel, mandla ale Gospel. Yasindisa, iyahlangula, ikunikeza a brand new life. Uthi xa uscrutinize ngoba sezulwini umtsha wonke ubona unamilenze ezulwini. Ngibona ndisibruce nami enxiba liko bezulwini. Kwelika moya konxeba. Ngoba ndimtsha qaca ke ngoku. Ndimtsha into eserious. Ndimtsha nyani. Andiqondi nami ngenditshatilelo sisi babe ngekho mtsha. Andiqondi mina wayesamfuna la muntu wathi banaye. I was an abusive man. I used to beat my wife. I used to beat her. I remember one time ndimkhaba ndinxilile, ndimkhaba elele phansi, ndimbhuqa phansi, ndimnyathela wabalekela epolice station, ndamleqa epolice station, ndamkhupha epolice station, ndamdraga out, ndamkhaba still ndinxilile. Tell me if ever nompropose ndiklameko. I'm not proud because nabantwana bam ndisene problem nabantwana bam namhlanje because of those issues. Because I once hit my wife phambi komntanam ndinxilile. A town, I'm not proud. I'm trying to reveal the power of this gospel. But yandenza into ngoba andi reject wandisondeza ngoba we were far away, but through his blood utobhalayo we were brought near. Hey, ingamandla kuthi thina bathandekayo le gospel ingamandla. Ngamandla. Akekho umntana omntu benondikhulela umntana wakhe endazi uba ndingumuntu onjani. Nomntana mabe nobuza uba uyabawela uba notata nje bengenobawela uba notata ondim. Ngela xesha. Bengenobawela. But today noba na undibonayo estratoni uyarhalela uba notata ofana nam. Namhlanje njengoba kusekhona lamantombi angenangqondo abawela umyeni ofana nam. But you kuthiwa hayi man of God, you man of God. Hey, ngenziwa ukuthi ubawela umyeni ofana uswabawele mna ingxaki. Uswabawele mna.
this gospel. Must stand in 15 minutes. Let's reveal just a first point of the gospel. Salvation. There's more. There's more. But I was just trying to reveal the salvation part. Even though I'm not deep even kuyo. Problem. The spirit is governed by laws. There are laws that governs. There are laws. Kwathiwa uDavide nangona exolelwe. Kwathiwa ububi abusoze buphele endlini yakhe. Trace what happened. Umntana wakhe wayemkhulelwe kumfazi kaUriya. He couldn't make it. He died. Yayinimba, yayiqala yayinimba. Ngoba I remember lisilizwe jobe nje wena uveze ubuso. Itsho mos iBhayibheli iprinciple uboyiqaphela iprinciple kamoya injalo. Uthi Thixo pha njengoko wena uveze ubuze bukamakhelwane wakho nobakho ubuze buzawuvezwa ngumakhelwane wakho. Kwenzeka ntoni? Abafazi bakhe omnye wabafazi bakhe unyana wakhe wangena kuye. Umfazi kanye ngumfazi ngumfazi wakhe ngomnye wabafazi bakhe. Unyana wakhe wangena pha. Umfazi katatakhe. Waphinda omnye wayomthuka emeqelele. Wamthuka wamyuka wathi isicaka sakho uDavide sifune umnqumle enhloko wathi hayi bambe ingakandi uThixo kunento andixalela yona ngalamfana songxama ngombulala umzalwane wakhe uDavide wayefuna uyobulala unyana kaDavide wamnqanda wayiqo wathi senokwenze banguThixo lwamthumileyo uthi senokwenze banguThixo theni amthumileyo ngoba balali abantu abayazini uba bahambe njani noThixo waphinda unyana wakhe walala unyana kaDavide walala nentombi kaDavide umntana wakhe senba abantwana bakhe balalana wazulisa omnye wasesingathi uyagula intwila ya ibakathi yaguquka ipain ngoku yayenyinto waphambana omnye ephanjazwa nabantu akathethi uDavide malungana lenyewe uzawuthetha kanjani isono sinalontoitendency yaso ba sikuvala umlomo to how dare you who do you think you are wena ubusandolala umfazi womuntu nje izolo ngoku sewukhona time ngubana wena sono siyakucini sekuvala uthetha kanjani inxa kuyitsala kuwe nawe ba wabulala yenye inombulalisa uyafana nombuleleyo ngoba wabhala incwadi ba makabekwe pha phambili wathi uRiya makabekwe pha phambili ukwenza betsholo lokuqala limfumana ngoba uncwase umfazi wakhe wathi ezihambele evarandini wabona intokazi emanzando ngezantsi ulibele kuyaluza kuyaliwa ngapha yena ubona intombi emanzando ngezantsi uthi waginya ingwiqi kumkani emva koko wa-acta ngoba isono siqala esweni inhliziyo imeditate and then you end up ingakho uYesu eyigweba kwalapha engqondweni. A new life is a renewal of a mind. That's a new life. A new life is a renewal of mind. Ingakho sithi nobani ba let your minds be renewed. A new life ilapha. Because uYesu nobani ba nangona nje wena ungekalali naye ilise umlele kodwa abenhliziyo usewugqibile. Wena usalindele abantu basiyele lansikane ehotel hajini uphahlile kakhe umoya uthini uthi saligqibile. God forbid. Ndimana ngikhangelana nawe ndimeditate ngawe mina emthandazweni thothi ni rapa dirapa wena apha phakathi. Sono sinzima. He died kwenze basikhulule emandleni aso isono. Ngoba the reward of sin is death. Is death. True
his death, we were delivered. We were released. We were declared free. We are free to sin. Sithini na ke ngoko? Sithini na ke ngoko? Sihlale naye esonweni ukuze ubabalo lukaThixo lwande. God forbid. Can we pray? Let it be your prayer that God forbid. God forbid. Can you pray that prayer as we are closing? As we are closing, can we stand and pray? God forbid. I can't continue. I can't continue. I refuse to continue. I refuse to continue in sin. I refuse. God forbid. Shatepaya. God forbid. Ububi zange buphele endlini kaDavide nangona wayeqolelwe bathandekayo owonayo namhlanje alisekho igazi lokuhlamba esosono wasehlula kwakudala 2000 years ago he dealt with sin. He dealt with it. He dealt with it. The claims of the divine justice were fulfilled, were fulfilled, were fulfilled, were fulfilled, were fulfilled in the life of our Lord Jesus Christ. Wazalelwa lonto, wazalelwa lonto. Weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo wazalelwa lonto. Wazalelwa lonto. Wazalelwa lonto. Shateka pepa patape. Shateka pepa papa. Shatabreta papa. Shateka mbelisa. Yabrata pepa babalata. Rabrata bempala. Shateka peparia. Sate papa paradiatale. Ratakadia. Sate papa peparia. To this end I was born. To this end I was born. For this same reason I came. Abatandekayo wazela lonto jate papa to free you, to liberate you, to heal you, to deliver you. To give you life and life abundantly. He came to give you life and life abundantly. Yes, he came. Yes, he came. Yes, he came. Yes, he came. God forbid. God forbid. God forbid. God forbid. Sate bratatia, sate campempili, yate brata peparia, sate capeparia, hasapeparia, hasapeile hapeparia, haperuques covelia, haselia paruques covemba, ipaparia pacapela, isasenia mapala, haperia papa, God forbid. God forbid. God forbid. In the name of Jesus, I refuse to continue. I refuse to continue in sin. Amaluka momzimba. Won't be zikobo. Zonge now. Yes. For whosoever commits a sin, it is by pile. Hey, ndawonye nalwawenza na isono bayafana. Hey, I can't be sharing my body. I can't
the temple of Christ. It is the temple of the Holy Ghost. It is the temple of Heavenly Father. I can't. I refuse. Not in my name. Not my body. Not my body. Not my name. Not my name. Not in my name. Not my body. Oh, this is the temple of the Most High God. I can't. Alikwazi ukuyidonisa. I refuse. Unganekani nabethuna lesolo nebusuku. Unganekani. Exercise lonkani leyo. Declare upon yourself that you will wait for marriage. You will wait for marriage. As long as you receive help from the Holy Ghost, yes, you will stand firm. You will stand trustworthy. You will stand faithful unto the Lord. As long as the Holy Spirit liveth in you. Not in my name. Righteousness is my portion. Holiness is my portion. Holiness is my portion. Holiness is my portion. Amantombazane yakwa safe as long as ndikhona. Bayakwa safe. Oh mama, bayakwa safe. Abasoze besabe in the name of Jesus. To the Father. Shateka